Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, itu sepertinya ada tumpukan kerikil. Wadidaw, wadidaw, itu wah, wah, wow, itu apa ya teman-teman ya? Coba nanti kita lihat dulu, kita lihat di sebelah sampingnya dulu. Kira-kira ada apa ya? Wadidaw, wadidaw, wow, coba kita lihat yang ini. Wah, wah, wow, wadidaw, wadidaw. Wadidaw, wow, ternyata ini ada si Ipin. Wah, mantul. Wadidaw, wadidaw, kita dapat si Ipin teman-teman. Nanti kita cari si Upinnya ya. Wadidaw, wadidaw. Wadidaw, ini ada ondel-ondel Pak Polisi si kubis tebel. Wow, mantul. Wadidaw, wadidaw. Wih, lihat teman-teman. Wadidaw, ini ada kembarannya. Wah, mantul. Kita dapat Upin dan Ipinnya ya. Wadidaw, wadidaw. Wih, lihat teman-teman nih. Wah, banyak sekali. Wow, ini ada ondel-ondel Bu Cantik. Wow, mantul. Wadidaw, ini ada ondel-ondel Pak Jarwo. Wah, mantul sekali. Wadidaw, wadidaw, ini ada ondel-ondel Bu Polisi. Wih, mantul. Wadidaw, wadidaw. Wih, ini ada ondel-ondel si muka serem. Wah, mantul sekali. Ini ada telur ayam. Wow, ini ada telur bebek. Wah, mantul. Wadidaw, wadidaw. Ada telur ayam, telur bebek. Wadidaw. Ini ada ondel-ondel Pak Kumis si hidung putih. Wih, mantul. Wadidaw, wadidaw. Wow, masih banyak teman-teman. Ini ada ondel-ondel si muka serem. Wow, mantul. Wadidaw, wadidaw. Ini ada ondel-ondel si hidung putih. Wah, mantul sekali. Wadidaw, wadidaw. Wih, ini ada ondel-ondel Pak Jarwo. Wah, mantul sekali. Wadidaw, wadidaw. Wih, wih, wih. Ini ada ondel-ondel Pak Dokter. Wah, mantul. Lihat teman-teman ya. Wow, banyak sekali. Wadidaw, wadidaw. Wih, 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 wih. Wadidaw, ini ada ondel-ondel si bibir merah. Wow, mantul. Wadidaw, wadidaw, ternyata masih ada lagi. Ini ada ondel-ondel Bu Dokter. Wow, mantul. Wadidaw, wadidaw. Cu, curu, cu, cu, cu. Cu, curu, cu, cu, cu. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Wah, mantul sekali. Itu sepertinya ada ondel-ondel pocong penuh dengan warna-warni. Wah, mantul. Wadidaw, wadidaw. Coba kita hitung dulu ya. 1, 2, 3, 4, 5. Wow, ada 5 pocong si ondel-ondel. Wadidaw, wadidaw. Oke teman-teman, jangan lupa untuk di like dan di subscribe.